Jadi inilah kondisi dia saat ini ya Om Bro. Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Om Bro, jumpa lagi bersama YouTube Nugroho 9 ya. Kali ini kita akan ngebahas penyebab murai batu serak. Perlu kita sadari Om Bro, murai batu serak itu memang disebabkan karena faktor-faktor tidak sengaja ya, baik tidak sengaja maupun disengaja oleh kita pemilik burung kicau kita. Yang pertama, penyebab murai batu serak, cuaca. Cuaca itu sangat menentukan kondisi burung murai batu ya. Yang kedua, waktu penjemuran, kita cabut minumnya, selesai jemur langsung kita berikan minum dengan kondisi suhu yang panas pada tubuh murai batu, lalu kita berikan minum, itu juga nanti akan menyebabkan murai batu serak. Yang ketiga, pakan yang kurang bersih dan juga tidak higienis. Perhatikan ketika pemberian pakan jangkrik ya, usahakan potong kakinya, potong kepalanya, lalu dicuci baru kita berikan ke murai batu. Pilih jangkrik yang masih muda, dan kalau bisa hindari jangkrik yang sudah berbulu ya, ataupun jangkrik yang sudah tua teman-teman. Yang keempat, di saat lomba ataupun di saat kondisi panas, cuaca sangat terik, hindari memandikan burung ataupun menyemprot dalam bentuk apapun. Jangan kita mandikan, jangan kita semprot ketika suhu ataupun cuaca sangat panas. Kalaupun kita mau semprot, cukup aja merubah suhu, cukup aja kita semprot kerodongnya Om Bro. Itu yang kelima Om Bro. Faktor yang kelima itu pakan dan juga minum hariannya yang kurang kita perhatikan. Usahakan 3 hari sekali maksimal ganti pakannya, ganti minumnya, kita cek minumnya bau tidak, pakannya masih layak atau tidak untuk dimakan. Oke ya Om Bro, itu salah satu bagian-bagian yang menyebabkan murai batu kita serak, suara tidak enak, ataupun bisa lebih fatal lagi, murai batu kita terserang penyakit cekik, batuk pilek karena peradangan infeksi pernapasan. Dan yang paling fatal lagi Om Bro ya, itu dia memakan serangga Om Bro. Jangan sampai burung kita memakan serangga, keleper ataupun kupu-kupu, semut yang bersayap, dan juga tawon. Tuh, usahakan ketika loss dari pantauan kita, burung selalu dalam keadaan kerodong. Bila mana ingin kita ablak, sedikit kita belikan ya, kita sisihkan, kita berikan dia kerodong transparan. Untuk sekarang ini kan sudah banyak kerodong transparan yang bisa kita pilih Om Bro. Itu lebih safety lagi, lebih aman lagi kita gunakan ketika kita ingin mengablak dia, mengangin-anginkan dia ya, kita jemur dia pengembunan. Lebih baik kita lebih safety gunakan kerodong transparan tersebut, dan juga menghindari hewan predator ya, itu Bro. Oke, terima kasih banyak. Itu penyebab murai batu serak, hilang suara, dan juga murai batu yang mengalami peradangan pada pernapasan. Oke Om Bro, makasih. Terima kasih banyak yang sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe. Semoga kita dapat memahami itu semua. Kita lebih berhati-hati, kita lebih menjaga kualitas pakan. Oh ya, ada lagi tambahan Om Bro, kualitas pakan. Kroto itu kalau bisa berikan kroto yang masih segar ataupun masih fresh. Jangan kroto yang sudah lama kita kulkas lebih 1 minggu, karena sifatnya itu kan basi. Itu sangat berpengaruh nanti di pencernaan dia, juga akan lebih menimbulkan lendir ya Om Bro. Itu jadi kualitasnya itu kroto harus dijaga. Oke, terima kasih banyak Om Bro. Sampai jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujuannya supaya kita lebih sadar dan lebih menyayangi burung gacauan kita, kicauan kita.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.